Moni ndine Nesta the black teacher. Lelo lachiwiri pa 7 July mchaka cha 2026 madzuka bwanji amwene pali nkhani. Nyamata wina Malawi nzathu amagwira ntchito ku Kuwait. Ku Kuwait ku Middle East kumeneko. Ndiye miyezi 6 pafupifupi miyezi 6 o 7 yadusayo ntchito yake inatha. Maripoti akuti abwana ake anampanga fire. He was fired from the job. Anachotsedwa ntchito. Komano abwana akewo amasungira passport yake ndi ma documents yake. Ndiye sitikudziwa chifukwa chimene adampangira fire kuti chidachitika ndi chani. Komano kenako anambwezera passport yake ija. Anambwezera passport yake ija. Abwana ake aja anakana kumpatsa yomwe kumeneko amayichula kuti exit permit. Permit yoti atha kuchoka. Anakana kumpatsa. Ndiye yeye anapita ku bungwe loyang'ana anthu olembedwa ntchito kumeneko. Kubungwe kuja anamuwuza kuti apange filu mapepala maforms chanjani kumene kuja information anapanga filu. Abungwe aja anampanga clear. Ndiye nyamatayi afuna abwerere kumudzi. Ndiye chimene chachitika nchonena kuti atapita ku airport wabuka ticket yake yobwerera ku Malawi. Wapita ku airport akupanga check in ku airport kuja. Atenga passport yake kupanga swipe information. Ku airport kuja anambweza anamuwuza kuti no, iweyo you cannot exit Kuwait. Sungatuluke mu Kuwait. Chifukwa choti uli ni ma cases kuti utani uyankhe. Abwana ako anapanga file ma cases. Ndiye the guy is stranded anabwerera. Zikhala bwanji. Anapanga contact Malawi embassy ya ku Kuwait. Malawi embassy ya ku Kuwait akuti anamuwuza kuti ifeyo we don't know what we can do. Chifukwa it seems kuti uli ndi milandu ya konkono ndi abwana ako. So we don't know what we can do. Anapitaso ku labor office kuja. Ku labor office kujaso akumuwuza kuti ifeyo we have helped. That we have done what we can do. Koma there is something zomwe face lingapange. Ndiye this guy is stranded nanena kale 6 to 7 months. Kuteko amalawi anzake ndi amene akumusunga. Akukanika kutuluka sangagwire ntchito. Ndiye Malawi anzake wanditumizira message imene. Ndi kulangizeni kunena kuti maikomu tikamapita kukagwira ntchito, maikomu muli malamulo osiyanasiyana. Maiko ena makamaka ku Middle East kumeneko, Kuwait, Qatar, Oman, akamalemba ntchito ma foreigners, nditu olomu musakhulupirire umakhala ngati akapolo. Iwe umakhala ngati property ya amene wakulemba ntchitoyo. Makamaka kwa aluya. You are their property. Okay? Ambiri sitimadziwa yayi. Akakusayinisa mapapers aja chanjani amakhala ngati kuti iwo akusayinira china chilichonse iwe ndi wawo. Now, when you are not happy and you want to leave, samakhala happy yayi. Right? Chifukwa amakhala ngati kuti anagula ali ndi ka slave mentality kenakake. Amakhala ngati kuti anagula munthu, ndiye munthu uja ndalama yawo sinatulukemo, kapena phindu lawo silinatulukemo, kapena sanakuyuze mokwanira yayi. Ndiye ufuna uchoke. Ndiye samakhala usangalala. Kaya mwina anakugulira ticket ya ndege, kaya anakupangira chani, amakhala ndi ka mentality kamene koko. Okay, so in this guy's case, our embassy can't do much. Our embassy can help. I'll tell you how. Chimene chikufunika ndi mediation. Mediation ndiye kuti kukubweretsani pamodzi kuti mupange resolve, mukambirane, mupange resolve. Obviously, resolving imeneyi imakhuza okulemba ntchito uja kunena kuti ine mundibwezere zanga zomwe ndinaononga. Chifukwa munthu ndinaononga ndalama kuti iye adani abwere kunoko, ndiye mundibwezere zanga. Kapena anaononga katundu wa pa office pano, anaononga galimoto, kapena anaononga chakuti panopa ndiye atilipire. Zimakonda kukhala yocho. Okay? Ndiye mediation ija imafunika nditu kudzichepesa iweyo kupita nditu ku office kuja kuti ine chabwino ndapusa ndineyo. I want to go home, you release me. Mundichotsere zonse mundipange clear ine ndizipita. Kaya mufuna kuti ndigwire ntchito mwezi umodzi ndigwira ntchito mwezi umodzi, mundipatse ndalama, mutenge ndalama yanu mundipatse yanga yochepa ine ndizipita. Imakhala nditu submission ije yonena kuti iweyo kungodzipereka kuti upangidwe clear, usitani uzipita. Ndiye mmene manena kuti embassy can help. Embassy mutafotokozera situation imene mulili, ku embassy kuja can call and try to mediate. Kwauza kuti this is our person, munthu yawenera kubwerera kuti ku nyumba chan. Mugwirisa ntchito kaya malamulo to mediate. Maiko ena you find a lawyer. Lawyer will help to bring you guys together. Kumano lawyer nanga samafuna ndalama, it's expensive. Mwaona? Zimachitika nditu amene tikugwira ntchito ndi mapepala. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti work permit. Ambiri za work permit muna citizen visa. Work permit is issued by the employer. In most countries,
work permit sumapita wewe ukatenga weka ndikukhala ndi work permit yako nkumakasaka ntchito ndi work permit yanga ndigwira ntchito pano ndichokapo ndipita ndikagwira pena ndichokapo sizimakhala choncho. Work permit is tied to employer and maiko ena ngati ku China kuno work permit ija ngati wasayinidwa kuboma kupasidwa work permit imakhala ndi dzina la kampani yomwe inakulemba ntchito. So work permit imakhala ndi kakhadi ndikuonetseni ngati mayona khadi imene this is my work permit alemba pamene papa work permit and the work permit number yanga ili pamene pa, that's my work permit number. This is a government issued, it's a Chinese government seal and government issued document. Now work permit ili ndika QR code aka makaona QR code kamene ka kuti ukapange scan kamene kaka kakhala ndi information ya kumene ndimagwira ntchito and kuti ndingoyipereka kaya kwa polisi nanga ndipeza pena pake ndapatsa the scan iyaonesa kumene ndimagwira ntchito. Now ineyo lese ndapeza ntchito kwina uku contract yanga sinati ndapeza ntchito kwina tili nkati mwachaka tikugwira ntchito kenaka ndangoganiza kuti amwene ndikusiya ndikupita kwina bwana uja kaya ndayambana naye cha ndangosiya kwina kumene ndikupita kuja sindingakagwira ntchito ndi work permit iyi. Work permit iyi ndi yauko. So pano kumene ndikupita kuja akuyenera kupitanso pa website ya boma kukandipangira work permit. Now chifukwa choti ndili kale ndi work permit zimene amapanga zimachedwa kuti transfer. They transfer work permit information yanga ija ndikulowesa mono information yawo from one company to another. Now here is the catch. Company yenyuwani ija singapange transfer work permit yanga poka kumene ndimagwira ntchito kuja andipatse timati termination letter. Termination letter imene iyi ndi imene company ija imatenga ndikupanga upload pa internet ndikundichotsera ku company kupita ku company ina. Ngati pali kusamvana ndi company yanga yapanopa bwana wanga wapanopa amakana kundipasa termination letter. Amatha kumangothawa osatipasa termination. Muyimbira phone osakupasa termination letter. Osapeza. Osataipa osayika chitindo cha termination letter. Zipita. Ndiye kuti palibe amene angandipangireso work permit because in the system ndilimo kale I'm registered as I work for this person. So when you are quitting your job umayenera ukhale nditu mwabwino musiyane mwabwino upereke notice upange serve notice yako musazikane mwabwino musakhale kufunirana zoyipa usapite kukasuma kumakanena zoyipa za company chanja ngati ufuna upange zimenezo upange utachoka kukale atakupasa termination zonse udasuntha kale ndo zikanena later on. Koma ngati upange zimenezo before kuchoka sakupasa. Ndiye ndimalize ponena kuti anzathu amene muli ku Kuwait amene nkhani iyi yakuchitikirani try mediation. Muyese mediation. Mukapemphe munthu wa ku embassy amene angathe kupita wakuyimirirani kukambirana ndi abwana anu kukambirana ndi employer wanu. Ngati ndikuyikira kuti mwina anali agent simunandiuze bwinobwino kuti ndi abwana kapena agent. Chifukwa ma agent ndi amene amakonda kupanga zosunga ma passport kusunga ma documents. Agent ndi amene amakhala kuti anadyapo ndalama ndafuna zikugwiritsa ntchito iweyo ngati kapolo. Ndi pamene simunandiuze ziti agent kapena employer koma pakufunika mediation kukambirana kuti mumvane mukhululukirane ngati panali zina zake mupange seto ndiye akakupangeni clear imudzipita. Otherwise anthuwa amakhomerera. Ndine Nesta the Black Teacher.